Dari awai na. Inan kan dipeugah, ihdinas siratal. Hana, aneuk-aneuk ka jeuet keu menerima jalan lurus yang benar. Berarti keluarga ka Kristen mandum? Ka, ureueng inong lôn ureueng Padang, ureueng Sungai Pua. Bukittinggi. Awai Islam, Kristen? Islam lah. Tanyoe ureueng Padang, ureueng Aceh pane na Kristen. Balik keu Islam lom. Hanjeuet balik, Bang. Keupeue? Bang. Hana, hanjeuet tabalik. Hanjeuet balik lé, Bang. Pakon hanjeuet balik? Karena kamoe ka meureumpok keuseulamatan. Tapi meuseu droeneuh, meunyoe droeneuh jeuet neupeuturi bak kamoe keuseulamatan lam na lam agama droeneuh, lam na lam iman droeneuh, kamoe balik. Balik nyan jeuet. Ék ka kumbut. Islam kan. Ék ka kumbut. Lagèe Bang Fadli kan na neuk beuet cerita jameun berarti. Lah. Ilôn bak dayah, ilôn bak dayah 6 thon kujak beuet. Di Lhokseumawe, Teungkot. Buah Pasé. Di Teungkot, 6 thon lôn kujak beuet inan. Watèe taduek, tameupeugah lagèe nyoe bak Allah Subhanahu wa Taala, "Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illallah, subhanallah." Nyan trok beungoh. Trok beungoh. Hana tateumeung sapeue. Ha? Sakét, sakét punggong-punggong, hana tateumeung sapeue. Lheueh nyan watèe taneuk meubeuet tapeugah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tameubeuet tapeugah, minta perlindungan dari setan yang terkutuk. Nyan tapeugah kitab suci tanyoe, mantong talakèe perlindungan, berarti kan na sesuatu yang beresiko. Lheueh nyan, "Bismillahirrahmanirrahim," dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Cuman bak ujong dipeugah, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukkanlah kepada kami jalan lurus dan yang benar. Maka jih lôn ka kuteumeung jalan nyan, hanya Yesus. Yesus Kristus adalah jalan kebenaran dan hidup. Yesus membawa keselamatan, damai sejahtera, dan hidup yang kekal. Tapi meunyoe Iblis, Iblis nyan iceumeucu. Ipoh gob nyang beumaté. Iceumeucu ipoh gob. Dan ipeubinasa gob. Tapi meunyoe Yesus, ureueng maté udeb. Tapi meunyoe Iblis, ureueng nyang seuhat-seuhat ka keunong rajah. Ureueng udeb ipeumaté. Bang, meunyoe Iblis, bang, ureueng udeb ipeumaté. Ya, ka beutôi nyan. Kan paloe, tarajah ureueng, tacok ayat, tatuléh bak keureutah, tapeuduek keu rumoh gob, singoh ka reubah. Tatuléh nyan, Arab gundul tatuléh. Kan paloe. Nyan lagèe-lagèe nyan, tanyoe hanjeuet, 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 hanjeuet. Hanjeuet keu rakaat. Nyoe keu ureueng tanyoe Aceh nyan lagèe hanjeuet keu rakaat nyan. Ya. Maka jih meunyoe tapike, pakon na Tugu Monisa. Hai bang, aci neupeugah sikrek bang, aci neupleuh sigoe, Yohanes 14 ayat yang ke-6. Aci neupleuh pakai bahasa Aceh bang. Nyoe ka kurekam nyoe. Oh, ya. Nyoe keubeutulan ramé that-that ureueng Aceh nyang nonton live malam nyoe. Aci neupleuh bang Yohanes 14 ayat yang ke-6. Bapak Ibu yang belum paham bahasa Aceh, minta maaf dulu sebentar ya. Kami pakai bahasa Aceh selama lebih kurang 10 menit sampai 15 menit. Lanjut bang. Yohanes 14 ayat yang ke-6. Nyan neupleuh sigoe bang. Bener ka, Bang Fadli, deuh ka, deuh, pikir-pikir ka kuat leumah. Ah, nah, na droeneuh. Ha, nah, mungkin. Enteuk kutôp nan droeneuh. Jeuet ka buka, jeuet ka buka inan lôn kacamata na moho bunoe beungoh. Kubaca, bang, beuh. Lôn baca lé lôn droeneuh nyan neupleuh droeneuh, beuh. Oke deh. Kheun Yesus nibak murit geuh. Yohanes 14 ayat yang ke-6. Geukheun Yesus nibak murit geuh, "Na kheueh lôn nyoe jalan, nyang udeb, nyang beutôi. Hana meusidroe pih nyang jeuet meureumpok ngon Tuhan, meunyoe kon meulalu lôn. Hana meusidroe pih nyang jeuet tamong syeuruga meunyoe kon meulalu lôn." Jadi, Yohanes 14 ayat? Yang ke-6. Ayat yang ke-6, ya. Inoe peugah lagèe nyoe, cukup jroh nyoe. Ikheun lé Yesus Kristus kepada tanyoe banmandum nyoe. Nyan peugah. Jadi Allah Taala, nyoe Allah Po Taala, ya. Nyoe Allah Po Taala lam surah nyoe peugah cukup jroh nyoe. Karena peugah lagèe nyoe, kata Yesus Allah Taala nyan kepada tanyoe, "Lôn lah jalan." Nyan Yesus peugah, "Lôn jalan. Lôn rot. Tapi meunyoe ureuëng Aceh terkenal ngon rah-rah rot. Tapi di Yesus jipeugah, "Lôn rot, lôn lah jalan." Bék lé tamita rah-rah rot, hana jeulaih nyan. Hék tajak keunoe tajak keudeh tarah-rah rot, habéh keubeue, habéh lampôh, han ék tapeugala tuboh lé. Jadi, tanyoe bék lé rah-rah rot, kana jalan. Soe jalan? Kon Isa Almasih, tapi Yesus Kristus. Karena Isa Almasih ngon Yesus Kristus beda pribadi. Yesus Kristus lahé di eumpung jih, ya, di lampôh domba. Ya. Tapi meunyoe Isa Almasih bak kurma kan beda. Iyup kayèe kurma lahé. Beda. Iyup kayèe kurma lahé. Ya. Ya, alheueh nyan proses, lam proses kelahiran macam-macam hana sama. Sampai mamandum ituléh lam Al-Quran ngon Alkitab kamoe lawét nyoe beda that. Maka jih di ayat nyang B jih peugah lagèe nyoe, "Akulah lôn rot, lôn nyang beutôi, dan nyang jroh nyang udép." Jadi hana nyang laén. Jadi watèe sam'ihim wa ala absarihim. Oh. Nyan ka laén. Ghishawatu, dilanjut ju. Ghishawatu. Ya. Cit, bak ujong jih peue makna jih? Ghishawatu. Kan ka neupeugah nyan. Lanjut lé, abang aneuk pasé. Mantong cara ngon lôn ngon droeneuh. Alamak. Mantong cara kamoe ngon droeneuh. Alamak. Alheueh nyan lagèe nyang peugah di ayat C jih lam Yohanes 14 ayat 6C, ipeugah lagèe nyoe, "Hana sidroe pun nyang jak trok u Bapa, Bapa di syurga maksud jih keu Allah Po Taala, ya, tanpa melalui Gobnyan." Soe Gobnyan? Yesus Kristus. Jadi kata Gobnyan hana mandum ureuëng Aceh nyang muphom Gobnyan. Nyan kata nyang sangat spesial meunyoe Allah Taala tapeugah Gobnyan. Tapi bék lé lam glé. Kuraja-kuraja na bék nyoe teuka laén, tarah-rah rot. Hana jeulaih nyan. Tacok ôn pun, ôn sirih, tatuléh aleuh nyan tapajoh, tapeugah kuraja-kuraja teuka, poh, taproh. Igoe-igoe mirah, peunyakét gob nyang udép maté dah. Nyoe cukup ngeri, Abua. Maka jih Abua Pasé, droen beuneujak Abua Pasé. Hinan ituléh, ya. Tugu Monisa, pakon na Tugu Monisa? Droen hana teupeue. Nyoe ureuëng Lhokseumawe hana mungkin hana teupeue Tugu Monisa. Halo, Abua Pasé. Na, na, na. Lanjut ju lé. Peue keupanjangan Tugu Monisa? Nyan, ureuëng Aceh hana teupeue. Peugah droe, peugah. Oh, hanjeuet tapeugah inoe. Meunyoe hana teupeue hanjeuet tapeugah. Payah meurunoe. Bék peugah, Bang, bék peugah. Payah meurunoe. Payah meurunoe. Nyan, pakon na Tugu Monisa antara Aceh Timu ngon Aceh Utara di teungoh-teungoh nyan? Di ateueh bugak keudeh. Nyan beumeurunoe tanyoe. Alheueh nyan, pakon kamoe hana mungkin lé tamong keudeh? Kamoe ka khatam. Ya, kamoe ka habéh, habéh Al-Quran ka tabaca. Hai tak lôn, lôn kan lahé thôn 66. Umu 7 thôn ka kumubuet ngon bahasa Arab gundul. Ya, jameun nyan ureuëng Aceh juga ituléh bahasa Aceh ngon Arab gundul. Alheueh nyan kamoe mubuet Tajok Mulok. Droen na neumubuet Tajok Mulok, Abua Pasé? Halo, Abua Pasé. Hana trok keunan kubeuet. Maka jih. Jadi, nyoe tapeugah haba. Alèh ba. Alèh ba jeuet neu, Bang. Assalamualaikum, Abang Fendi. Gimana? Waalaikumsalam. Abang Jet. Dak beuet saya payang-payang. Tanjong Mulok, kudeungoe kon. Oh, Sufah. Dan laén-laén lom kitab nyang rayeuk lom. Tapi TTK lam Kristen, nyan inan hai useumiké nah. Oh, ureueng memang nyoe ka leupah carông, ka salah. Maka jih geupeugah lé ureueng chik dari jameun. Maka jih geupeugah lé ureuëng syik, tanyoe jameun nan depu geupeugah, "Hai nyak, hai, bék kajak sikula, jiôh-jiôh teuk jeuet keu kaphé," geupeugah. Ya. Beutôi bukon, Bang? Keunan geupeugah jameun, Bang, kan? Beutôi that. Mantong ubit-ubit lôn, mantong ubit-ubit lôn, Bang. Mantong na geupeugah-peugah ata lagée nyan. "Hai nyak, hai, bék kajak sikula panyang-panyang that. Enteuk jeuet keu kaphé." Bibi ni lagée lôn droe tu. Panyang jak sikula. Ai, lôn hana, ai, lôn hana panyang kujak sikula. Gurée lôn nyan kan nyang peugét Bustanul Ulum nyan di Langsa. Nyan gurée lôn. Kamoe rumoh keu-keuan. Jalan Cut Nyak Dien nyan rumoh. Jak rumoh lôn, rumoh tuha ka brok keudeh. Karena hai peubloe keu lôn lé keuluwarga, kulakée bloe, peugah, "Bék peubloe keu si Azza nyoe." Pakon? Enteuk ipeugét gereja inoe malée teuh ureuëng chik peugah. Ha, lagée nyan. Jadi keuneulheueh rumoh nek tu hanjeuet tabloe lé. Tapi keuluwarga lôn nak peubloe cit hanjeuet, hana kutem teken, hana lagot. Ya. Bang Pradol, ci peugah. Hana lagot. Abang, ci peugah haba sigoe, Bang. Ka budon lakée ék droeneuh. Neunak peugah haba ngon pasé neupeugah. Kiban, kiban, Bang Midi, kiban. Ono tik gigi bila keunoe, kek kata hai ukai, oh, taruh kek. Oh, tik gigi lé Bang Pendi keu aneuk pasé, meurôh aneuk. Ha, enteuk, hai bang, ha, keu hanjeuet tacok gi, hanjeuet tacok gi. Enteuk ka ipeugah. Lah, dah, dah, roh, roh. Nyoe lagée awak keureuja bak kafe. Pun salah mai bi gaji di kafe. Nyang keunyan awak droe. Nyang keunyan, nyang keunyan nyang salah. Nyang keunyan nyang munafék ikheun nah. Na geupeugah meunoe. Ha, nyak bék ka meungon-meungon ngon kafe. Tapi hana pernah ureuëng geupeugah, hai nyak bék ka teurimong-teurimong péng kafe. Nyang keunyan nyang ikheun munafék, bang. Meuseulong kan, bang, kan? Hana. Meunyoe lôn, meunyoe ka han, nyan beutôi-beutôi han. Nyoe nibak saboh, peue takheun nyan, saboh peundapat, bék meungon ngon kafe, peundapat teuk, jeuet cok, jeuet pakek barang kafe dan jeuet pajoh péng kafe. Nyan ikheun munafék tanyoe nyan. Ureuëng paih that-that lagée nyan. Nyoe bagi lôn nyan kureueng jroh. Hana peue pajoh péng kafe kan, nyan kan péng nyan. Ha. Tapi bék ka meungon-meungon kafe, bék ka bi-bi saleuem kafe. Ha, bék ka teurimong saleuem nyoe na sa kafe ék bi saleuem bék ka, nyoe ka ramé that ureuëng Aceh lakée ék nyoe. Bak ujong-ujong nyang paloe lagée nyoe. Hah? Hareuem, hareuem, hareuem. Alheuh nyan idrop bui di uteuen ipeubloe keu ureuëng kafe. Péng cok cit, péng wa, péng wa. Ah, geutap, geutap pai. Bang, Bang Pranol, ci peugah haba lé siat, Bang. Ngon pasai nyan ci peugah haba, Bang. Kiban ni pasai. Lakée gigi boleh bacut bak Pendi. Gedong, gedong gigi nyoe beutôi tu. Ilong beutôi. Geutap nam, tak, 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 peugah haba. Peugah haba. Hai, Bang Pendi. Bang Pendi. Ya, Bang. Neujok gih boleh nyak keu peugah haba. Neujok kereta api sini boleh. Oh, ka beutôi, beutôi. Baru peugah haba. Okey. Alam salam Bang Pendi ya. Nyoe kan, artinya walaupun nyoe laén agama, kita tetap bersama bangsa cit, bangsa Aceh. Beutôi. Ilong tetap pendukung. Lam lakée bak Allah, droeneuh kan beugeubri dayah, beuneubalek lam bak Islam mandua nyoe. Terima kasih. Hana mungkin lé. Mungkin, hana mungkin ngon Allah Taala. Hana. Nyoe geuthat jroh keu iman kamoe nyoe. Kamoe hana mungkin lé, karena kamoe ka kamoe teumeung rot nyang paleng gét sealam semesta nyoe. Hana laén, tidak ada jalan lain. Hanya melalui Yesus. Karena keselamatan nyoe kan jerih pada kamoe. Ya. Jadi, Tuhan keudroe nyang cok kamoe. Ya, jadi, meunyoe tanyoe kan di dalam adat istiadat tanyoe, meunyoe broh, ya broh. Teut broh, teut broh. Meunyoe Allah kamoe, Allah Taala, Gobnyan ipiléh kamoe, ibeuntuk lom dari awai. Proses brat that, jadi peugah jok péng hana. Alah, hanjeuet tapula pingkui. Takeureuja, keureuja, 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 keureuja. Karena ureuëng malas tidak boleh masuk gereja. Orang malas tidak boleh makan. Nyan dituléh lam kitab kamoe. Orang malas, ya, kemudian orang yang tidak bekerja tidak boleh makan. Ya. Nyan Salomo. Nyan Salomo kheun. Nyan Salomo nyang kheun, Bang. Hai, mantong lhèe limong dikai nyoe, hana paih sagai nyoe. Hai, kheun Bang Pendi. Iwan, Bang. Bèk lé, bèk lé siat. Bang Panadol. Nyoe droeneuh na ureueng kheun yub. Ah, peubuet sayang kaphé, Bang. Bang, neutron keuleh Bang hai, enteuk neuék lom, beuh. Malam-malam singoh neuék lom mangat peugah haba sabe Aceh teuh. Pat, pat dah Bang Mendy, pat, pat. Na padub-padub droe peugah bunoe yue. Peubuet kinan Bang Panadol, sayang kaphé. Aci neupeugét Komal, Bang, neuundang kamoe jih bah kamoe jak kinan. Iya. Ya. Heeh. Neupeubeuet kamoe lah, meunyoe lagèe kheun aneuk pasé na, neubalek lom hai bang, ya, hai bang. Ilong kuteurimong geunaséh keu aneuk pasé. Berarti gobnyan mantong peduli. Ai, Bang Mendy, neubalek bak soe keudeh. Mantong geupeuduli nah. Mantong geupeuduli. Ladôm na cara laén, na nyang geupeuduli geuteumeunak. Walaupun lôn hana kubalek kan, tapi setidak jih ka hana geuteunak lah. Mungkin bagi ureueng nyang teunak nyan saboh jroh bak gobnyan. Meunyoe kuteunak kaphé lôn mungkin meurumpok pahala. Jeuet keu ibadah ku meunyoe kuteunak kaphé, nyan bak saboh na si ureueng muphom lagèe nyan. Nah, tapi meunyoe lagèe aneuk pasé, peue teunak gob, nyan urusan droe jih. Nyang penting tapeugah nyang gèt-gèt. Neubalek Bang Pendi hai, sayang teuh. Nyan. Nyan jroh nyan nyang peugah-peugah haba lagèe nyan. Ya. Tanyoe Bang Cross. Nibak simalam. Yalah, nibak simalam ulôn terkenang meureumpok bungong hideh di gunong. Oh, alamak, cukup mangat lagu nyan. Ilong na lagu galak ku lagu nyoe, lagu Teungku Rafli. Han geumeuk kaphé ureueng Aceh nyan. Saweueb bumoe, bumoe nyan tanoh aulia. Keutem suet nyawöng peudeuh kheun Allah. Nyan leupah jroh lagu nyan. Nyan meusering-sering neukheun lagu nyan aneuk pasé. Tapi meunyoe kamoe, bah lah jalan kamoe nyoe. Tanyoe beda jalan. Droe aneuk pasé lam agama Islam, lôn ka peucaya keu Tuhan Yesus, bah meunoe. Pakon? Karena untuk nafsi-nafsi, droe keudroe. Tanyoe hanjeuet tapeutamong gob syeuruga dan tanyoe pih hanjeuet tacok gob lam neuraka. Nyan urusan droe jih nyan. Nyan meunan Bang Panadol. Ho ka Bang aneuk pasé. Gobnyan le geuim gobnyan. Le geuim. Mana neutiek gim, neutiek gim sini. Hana gim, peunaik dah peugah haba. Sarul, lagèe moto hana miyueb, jeunôh. Moto hana miyueb peunaik jak. Ai, ka gèt lah, beuh. Gèt lah, beuh. Le that teumeunak payub. Beuh, hana mangat, beuh. Tiek lah, ya. Oh, cina tiek lah, ya. Bèk lé. Nyoe bang, nyoe tapeuék gobnyan, beuh. Bang Fakta Dunia Kini, nyang beutôi cit agnostik Bang Pen. Ha, gobnyan pih seb kreueh beuhaba. Seb mulok beuhaba gobnyan. Ciwék Bang Panadol, Bang Panadol sigoe. Bang Fakta. Seb mulok beuhaba. Ha, gobnyan geupakat ureueng Aceh keu agnostik. Nyan leubeh kaphé daripada lôn nyan. Tak boleh. Heeh. Oh, ni bang. Halo Bang Fakta. Hana percaya, hana percaya Tuhan, bahaya that nyan. Leubeh kaphé ngon lôn. Lôn kaphé ka jeulaih. Gobnyan bukan Bang Panadol, ureueng sampéng droeneuh. Nyan hana jeulaih lom gobnyan nyan. Meunyoe lôn ka jeulaih. Ka kaphé. Nyoe gobnyan hana jeulaih lom. Hai, meunyoe PKI kan na nanggroe. Meunyoe hana nanggroe, PK bui. Bang Fakta, kiban Bang, na sehat nyoe Bang? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kon kiban Bang Pen, sehat? Sehat, puji Tuhan sehat Bang. Ciprat sehat. Pajan taduek i Bandung sigoe tajép kupi? Uma, cerita Bandung, Banda Aceh Ujung sang. Heeh. Banda Aceh Bandung sang, Banda Aceh Ujung kan. Barek taduek, barek taduek. Aneuk pasé ho, aneuk pasé. Nah, berarti. Hai tagah, hai tagah, hai meuta dum sot. Nyan aneuk pasé, aneuk baptis keu Bang Pen hai. Neutiek gift lé, Bang Pendi, Bang Pendi neutiek gift lé, meurua aneuk. Han, kan han tati, han tati jeti, ideuet lé ureueng. Ni, jajan laén, han tati. Aneuk pasé tu dari lôn beuh, ka DM lôn beuh. Ha, DM Bang Cross. Bèk that inoe tapeugah haba, enteuk ureueng salah paham nah. Tanyoe kon tameukat agama inoe, watèe tatulông, tatulông nah. Hana mangat, hana mangat deungoe lé gob nah. Sang-sang tanyoe kiban teuk. Lé kupeugah Bang Pen, nyang gét. Bang, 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 hai bang, gobnyan bang, gobnyan bang, gobnyan ka trép ka geutamong kafé bang. Trép that ka gobnyan tamong kafé. Kon ka tuha geutamong kafé gobnyan, mantong muda gobnyan ka geutamong kafé. Pada 20 thon ka gobnyan. Oh, mantong muda. Mantong muda ka geutamong kafé. Pada 20 thon ka. Pajan. 21 thon. 21. Tapi na nyang leubeh tuha lom, bang. Na leubeh tuha lom, 30 thon leubeh ka. Pak Zainuddin. Ureueng Sigli. Pak Zainuddin. Ureueng Sigli, Bang Aliuddin ka 30 thon leubeh. Hal nyan lom na Pak Zainuddin, ureueng, na ureueng Aceh Barat. Meulaboh. Meulaboh. Nyang ka tuha sigoe nyan nyan. Ya, Meulaboh. Ho ni. Ho ni. Lôn peugah kon karena sayang lôn. Sabab nyan hana trép lé ka maté nyan, apa nyan. Nyan kon sayang tu. Hana masalah. Hana masalah. Karena Islam nyan han jeuet peuseulamat geutanyoe. Agama nyan han jeuet peuseulamat geutanyoe, Bang Yusmadi. Meusaboh agama pih han jeuet peuseulamat geutanyoe. Nyoe neukheun lé droeneuh Bang Cross TV karab maté. Paih neubeudôh éh singoh droeneuh ka droeneuh ka maté, ka geutanyong lé malaikat Munkar wa Nakir. Ma rabbuka? Nyan. Tajeupeu keunoe, tajeupeu keunoe. Bèk yo deuh, nyan. Pat nyan, Bang? Kon meuseulông, meuseulông. Peue nyang maté, peue nyang maté? Neudeungoe lé lôn peugah, meuseulông maté, kan? Hana meudaleh mantong lam Islam dan mantong muda. Tamong neuraka. Awak droe maté, maté tamong neuraka. Droeneuh maté tamong neuraka, Bang. Meuseulông maté Bang Cross TV, ka geutamong neuraka. Droeneuh lam syeuruga. Umat Islam. Nyoe Bang Yusmadi maté lam neuraka gobnyan. Lam neuraka. Hana meudaleh lôn. Lôn hana meudaleh. Hai, peue meudaleh teuma tamong lam neuraka, binasa tu. Meuseulông lam neuraka ka? Hana meudaleh. Man sayang lôn Bang Cross TV nyang ka tuha gobnyan. Peujeuet lôn. Pakon teuma? Loh, pakon teuma meunyoe ka tuha? Memangnya ureueng muda mantong nyang hana maté, ureueng tuha mantong nyang maté? Kon droe banyak maté. Meunoe, Bang, Bang Cross, Bang Cross, meunoe, Bang. Ilong sabe-sabe kupeugah meunoe, Bang Cross. Ya. Le that ureueng kheun kafé, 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 kafé hana gét, kafé hana beugét. Tapi peue nyang ipakèk lé awak nyan barang kafé mandum. Barang kafé mandum. Barang kafé mandum. Handphone barang kafé. Oh, handphone barang kafé. TikTok barang kafé. Internet barang kafé. Internet barang kafé. Dumpeue barang kafé. Alamak. Seandai jih kafé maté, peue neupakèk awak nyan, Bang? Ilong, ilong. Cawat. Pakèk cawat. Neudeungoe lé lôn peugah. Neubi lôn peugah haba lé. Hanjeuet lé kaseb nyoe. Bèk treb-treb that. Ilong hana beungèh. Bèk treb-treb that. Droeneuh blah nan, blah nan ju, buet droeneuh ju droeneuh hinan. Oh, Bang Cross ka hinoe, bah hinoe keudeh. Lôn ka hinoe, bah hinoe keudeh. Lagèe Bang Panadol, Bang Panadol hinan blah nan, blah nan ju. Lagèe Bang Fakta Dunia Kini, gobnyan lagèe nyan, lagèe nyan ju. Nyoe lagèe cut mat payung, pendi asèe kheun. Udah mau. Na nyang kheun pendi dajeue. Hana peue-peue bagi lôn. Alah. Bagi lôn hana peue-peue, mubacut dan beungèh ku. Karena idong awai lagèe nyan cit. Watèe kukalon. Hana rugoe. Hana rugoe. Watèe kukalon ureueng kafé jeuet kafé kan, treb brat beungèh ku ilong. Na Bang Ismet, Bang Ismet nyan awak Langsa, awak Aceh Timu. Treb that ka jeuet kafé. Ureueng gampông lôn. Mantong muda jih ka tamong kafé. Watèe kuteupeue jih tamong kafé, kuteunak khieng. Dan mandum-mandum ngon kamoe teunak gobnyan. Bang Aliuddin iteunak, Bang Cross TV iteunak. Bèk teunak-teunak gob. Enteuk nyang yo teuh, ureueng nyang tateunak, nyang tateunak ka tanyoe-tanyoe sajan ureueng nyan. Nyan nyang yo teuh. Jinoe tanyoe tateunak Bang Cross TV. Teungoh ka tanyoe-tanyoe sajan Bang Cross TV. Pakai tanyong lom. Pat pelayanan Bang Cross? Kan nyang lucu, kan nyan, Bang. Hai Bang Cross. Pajan neubaptis lôn? Nyan keutab malon. Neubaptis lôn, hai Bang. Pajan lôn neubaptis lé? Lôn ngai lé inoe, ha. Ramé lagèe nyan. Neubaptis Bang Pen. Titayang bak fakta dunia kini. Ramé that-that ka ureuëng Aceh jinoe hana ipeureumeun lé lam agama. Tah bukti jih, ramé that-that ureuëng Aceh watée azan bak keudè kupi. Dum, bahkan di Masjid Baiturrahman, masjid kebanggaan Aceh. Lam masjid geuseubayang, i luwa masjid meuribée droe ureuëng. I luwa masjid. Nyan peulom bak lapangan Blang Padang. Bak lapangan Blang Padang ramé that-that ureuëng, meuribée ureuëng. Lam masjid watée takalon ureuëng, ék tabileueng. Teutapi di pekarangan masjid, di leuen Masjid Baiturrahman Banda Aceh, masjid kesayangan dan kebanggaan ureuëng Aceh, meuribée droe ureuëng. Nyan di pekarangan masjid. Di leuen masjid. Tapi watée kalon lam masjid, hana ureuëng. Soh. Soh masjid. Soh. Paleng le ureuëng lhée boh saf. Tuai meusu baju, tuai meusu baju. Lhée boh saf paleng le. Alheuh nyan meunyoe malam minggu neukalon teuk bak ureuëng di Blang Padang nyan. Nyan meunyoe takalon ureuëng di Blang Padang, ya. Nyoe takalon ureuëng di Blang Padang, nyan seb yo teuh. Yo teuh keu tsunami. Pakon? Ka meuwa-wa inong agam hinan. Aduh. Nyan watée teungku-teungku geupidato, kon lé geupidato masalah akhlak dan masalah nyang gét, nyang masalah agama. Geuteumeunak teungku-teungku jinoe bak TikTok. Alah. Dan seb le geuingat lé ureuëng. Bahkan na sidroe Pak Haji, hana kupeugah nan geuh, beu teuh. Ban goe haji mantong. Lawét nyoe seb teuga geuteumeunak Pak Haji nyan. Haji M. Nan M gobnyan. Seb teuga geuteumeunak. Seb teuga geuteumeunak bak. Seb teuga geuteumeunak bak TikTok. Jadi meunyoe Pak Haji mantong geuteumeunak, meunyoe teungku mantong geuteumeunak, ureuëng awam leubeh teuga lom geuteumeunak. Nyan kiban nyan. Meunyoe lôn ka jeulaih kaphé lôn. Meunyoe Bang Cross TV ka jeulaih kaphé. Kamoe hana seubayang lé. Ya, betul. Tapi awak droe nyang Islam pih hana seubayang. Padahai seumbahyang nyan na kheueh untuk takalon nyang toh kaphé, nyang toh kon kaphé. Ha, nyang membedakan antara kaphé dan kon kaphé na kheueh seumayang. Maka jih geupeugah lam saboh hadis, "Soe mantong nyang hana seumayang, ureuëng nyan kheueh nyang peureuleuh agama." Jadi nyang peureuleuh-peureuleuh agama nyoe kon ureuëng kaphé, ureuëng nyang hana seumayang. Awak droeneuh. Awak droeneuh. Ha mungken ureuëng kaphé jak peureuleuh agama, ha mungken. Ha mungken ureuëng kaphé jak peureuleuh agama Islam. Pakon ha mungken? Karena ureuëng kaphé nyoe jiteupeue. Hanjeuet tamayang-mayang ngon agama Islam. Hai lagée nyoe ituléh lé si Teungku. Kafé haleue darah. Bui haram. Darah ureuëng haleue kiban nyan. Tapi bang, darah tanyoe hana haleue lé bang. Pakon? Karena tanyoe pajoh bui. Karena pajoh bui. Kafé kai pajoh bui. Tapi haleue kiban nyan. Ah, ban. Tapeuék kée hai paléh keuh. Ha, tapeuék. Nyoe ureuëng, nyoe ikheun keutanyoe paléh, tapeuék sit tanyoe. Tapeuék. Hana masalah. Hana masalah. Jadi nyoe teumeunak lé. Halo. Halo, waalaikumsalam. Nyang peue ka peugah? Bék ka peugah-peugah teuntang Aceh nyan. Sabab kah Hai, lôn ureuëng Aceh. Lôn ureuëng Aceh, beukiban aku peugah Aceh. Nek tu ku ureuëng Aceh. Hai, na neutuho sejarah. Jameun nek tu tanyoe nyan. Hai, hai, jameun nek tu tanyoe peue agama sigohlom Islam. Hai, ka deungoe lé. Ka deungoe lé. Hai, ka deungoe lé. Hai, nyoe hai deungoe treun keudè peubuet inoe. Nyoe hai deungoe ya treun keudè peubuet inoe. Iya, nek tu tanyoe ureuëng Aceh jameun sigohlom Islam peue agama. Na ka teupeue ata nyan? Pele bang, nyoe bang na peugah bang, no. Irol 7948, rekam layée lé. Ka lôn rekam lé lôn, lôn ka lôn rekam, singoh neukalon bak YouTube lôn, Injil Habaget. Nan YouTube lôn Injil Habaget. Nah. Göt that meuhabéh. Göt that meuhabéh. Nan YouTube, beuh. Nan YouTube lôn Injil Habaget, singoh lôn upload bak YouTube, peue nyang ka lôn rekam nyoe. Nan YouTube Injil Habaget, subscriber lôn ka 359 ribée. Na video di dalam YouTube nyan 2000 video. Kamoe rekam keudroe, bèk payah ka rekam, kamoe rekam keudroe. Hana payah ka rekam tadi. Oh, nyoe na YouTube lôn nyoe. Bagi Bapak Ibu yang belum subscribe, bagi Bapak Ibu yang belum subscribe, silakan, bah. Subscribe, subscribe. Subscribe channel saya, Injil Haba Gét. Injil Haba Gét. Haba Gét nyan, subscribe. Beuh. Nyang gohlom-gohlom subscribe, subscribe. Kamoe open cam hai, hana meutôb-tôb kamoe. Hana payah ka rekam, kamoe rekam keudroe, kamoe edarkan. Rekam kamoe rekam keudroe. Hana payah na rekam lé droeneuh, ka jeuet lôn rekam, singoh kupeuék. Singoh, tinggai nonton keudroe inan. Singoh nonton tu, na khém-khém inan. Ramé that ureueng Aceh beungèh, teumeunak. Peue teumeunak, peue teunak gob. Gob ka jeuet kafé, peue urusan tanyoe. Nyang peunteng awak droeneuh seubayang bèk tuwoe. Hai, cuman lucu that, bahasa brok-brok that lidah, utak brok-brok that, kalau leupie tuléh yub keu paloe-paloe. Hantom tadeungoe lé. Hantom deungoe. Sejak kafé hantom tadeungoe lé ata lagèe nyoe. Heeh. Yusmadi Cham, ka peuék kèe han peuék. Han peuék. Bang Panadol, peue mantong peugah haba, Bang? Nyoe hana peugah haba lôn peutreun nyoe. Nyoe teungoh kudeungoe, kudeungoe. Ni peugah haba yue kudeungoe ilôn mantong. Bèk, bèk. Kudeungoe Bang. Neutreun, Bang, beuh. Bang neutreun singoh nyoe ilôn beuh. Pat tinggai ni, Bang? Lôn na siat di blah noe siat. Oh. Blah noe. Pakon nan, pakon nan nyan man? Di daerah nyan le that ureueng, alah, hanjeuet peugah inoe lah. Gèt, Bang. Bèk, bèk. Oke, oke. Bèk, bèk. Heeh. Bang Fakta. Ho neuh. Kiban, Bang Pen? Peugah haba hai, droeneuh nyan peue peugah haba.